Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, zedún Bormár Arkanor bútore baáre rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré salam gorí, dua gorí, monot goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái aijja Nurul Amine aijja 2019 Disembor 18 tarík raitor 2 baze onorár muntu ekkán endilla zoruri hotá loi ailám de. Onorá beggún zano DVB zibá debate ór ar MCN or mazé zibá debate ór. Ar DVB memengke adde NCN or memengke iín hámica Bormár militari zitibálla adde Aung San Suu Kyi zitibálla akkuwa ca goré de. Mogor itará DVB debate zibá niki goijjé, íbar mazé hámica itará Bormá militari adde Aung San Suu Kyi zitibó, Bormá zitibó, genocide no ó, genocide no ó, genocide no ó, yían hoiyaré zanno. Mogor eçé tinnúa last or mazé maiyafuwa íbaye hoódde DVB debate or mazé genocide no ó, yían Gembiye gorédde matara, Ruáinggaye gorédde matara, genocide no ó, genocide no ó, genocide no ó buli hoiyaré itará debate ókkol gorér, memengke ókkol gorér, beggúnor mazé genocide no ó de yíanoré mani pumpa goríballa buliyaré bout aijkal ehón Nesoling ottú yó MCN e dui tin moto lor, Suema ottú yó MCN e dui tin moto interview ókkol lodde dehá zar aijkal. Utoré Bormá hotá goríyaré cúndor gorí pain pain nai hoór. Ar debate ó gorér, DVB debate, tar baade uçé hás gorí MCN debate or mazé yó ibá genocide no ó, genocide no goré, genocide no ó, genocide no goré. Ehón to aijkal de Bangali no hoódde dehá zar. Toi Ruáinggaye de no hoór. Te ibá debate goijjé de eçé goto hailla, ziyóttor mazé honíkkattú hoóde sual goríbar asé ni, ibá genocide goijjé né náki no goré, Bormát cánti asé né náki nái, militari 70 bosór foijjonto Bormáre zala, Bormár mazé óiccu gorédde, ehón democracy nan di uddúa militari power asé, militari sai kunumottú ziyán súmfaica goré yían honó asúre uddúa kessú gorí no faré Bormát. Toi ehón militari genocide goijjé né náki no goré, militari de genocide no goré, Gembiye genocide goijjé kiyólla hoór, yíanor babote itará afosor mazé bout zone bout dhoilla hoilé, genocide no goré, genocide no goré buli hoilé, baade eçé interview lodde eçé, uggúa Bormár fuaye interview diyé, uggúa Kemmengor maiyafuaye interview diyé. Itará interview ziyót, interview diyé de no, uggúa Bormár manúic uggúa sual goijjé, ar uggúa asé de Kemmengor maiyafua uggúa sual goijjé, sual zobordos goijjé, bála gorí sual goijjé de, yíanor juab ar no de, eddur mazé juab no diyaré cancel gorí félaiye, oinno mikká giyé goi. Sóiya, Bormár manúic uggúa ki hoódde yían sóiya. လူ့အခွင့်အရေးလို့ပြောတဲ့အခါမှာ လူ့အခွင့်အရေးသည် လူသားတိုင်းရဲ့အခွင့်အရေးပါ။ Añára to báfa foribó de, lú akuáre hoóde yá ki buli hoilé, Bormá zedún manúic asé beggún akuáre hoóde lú akuáre, eggúa koumor akuáre no. ဒီကိစ္စကိုကိုင်တွယ်မယ်၊ ဒီပြဿနာကိုချဉ်းကပ်မယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့အမှန်တရားနဲ့ အဖြေရှာနိုင်ဖို့ခဲယဉ်းနိုင်ပါတယ်။ Lú akuáre haré hoó, lú akuáre añárar decór mazé asé né nái yían zodi ammen tará hoilé, añára to de beci duk zargói hoitó yían hoór. တရားမျှတမှုကိုကျွန်တော်တို့ရှာဖွေတဲ့အခါမှာ ဒီကနေ့မွတ်စလင်ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ခရစ်ယာန်ပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဗုဒ္ဓဘာသာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်တိုင်းရင်းသား၊ ဘယ်လူမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ် Aijja añára sóiyi rikká zodi añára zaito gelé, Musolman ók, Kiristan ók, Buddho ók, zibá ók, hoóde ဒါကိုသတိပြုပါ။ 2012 မသီတာထွေးကိစ္စမတိုင်ခင်တုန်းက ကျွန်တော်တို့အားလုံးကြားမှာဘာပြဿနာ 2012-or age Matídar maijjé de yar agottú kessú añárar decót no accíl. ပြဿနာကြီးကဘာကြောင့်ဒီလောက်နိုင်ငံတကာအထိ 2012-or baade endilla kiyólla mamela óiye, edún kiyólla mosibot ói zargói, íin hone goijjé de íin tuáñra zano né, yían tuáñra báfi soó né, hoté yían sual goijjé de. ကျွန်မတစ်ခုစိတ်ဝင်စားမိတာဘာလဲဆိုရင် Ibá uggúa Kemmengor maiyafuwa, ibá ki hoó soó. စစ်ဆင်ရေးတို့လုပ်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာပဲ ICJ မှာလက်မှတ်ထိုးခဲ့တာဘာကြောင့်ပါလဲ။ တမင်တကာများထောင်ချောက်ထဲကိုပို့ခဲ့လေသလားပေါ့နော်။ နောက်တစ်ခုကကျတော့ genocide ဆိုတာနိုင်ငံတစ်ခုလုံးကိုစွဲတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ကဒီ genocide ကိုပဲသူကငြင်းနေတာပါ။ ဒါပေမဲ့ Genocide goijjé duniyai beggúne hoór, Aung San Suu Kyi no goré buli hoór. တာဝန်အင်အားသုံးသွားတယ်ဆိုတဲ့အချက်ပါ။ Genocide mani military ye nizor power beci estemal goijjé, manúic beci maijjé yían hoódde. Aung San Suu Kyi yían hoóiye, military beci maijjé yían hoóiye. Beci maijjé yían hoóiye, Aung San Suu Kyi yían no goré, hoóre ICJ mazé. ဒါပေမဲ့ရခိုင်ပြည်နယ်နေ့မှာကမန်ကိုတောင်ချန်ထားခဲ့တယ်။ အစ္စလာမ်ကိုးကွယ်တဲ့အတွက် အဲ့ Kemmengor uddúa no basa, aijja Kemmengor uddúa marer, Islam basare kú goijjé tolla. နောက်တစ်ခုကလူ့အခွင့်အရေးအရပြောမယ်ဆိုရင် Lú akuáre hotá hísabe hoilé. သူ့ရဲ့ဂုဏ်သိက္ခာအတွက်အခွင့်အရေးတွေရှိပါတယ်။ အဲ့ဒါတွေကို Ruáingga ttu yó ita ze koume akuáre asé, lú akuáre asé, tuáñra ita lú akuáre diyó na. ဘယ်မှမသွားရမ Aijja Mondu Busidong Rasidong or mazé Ruáingaré hoçé zai no faribó, honikka zai no faribó, lokor mazé boá goré zodi 70 bosór endilla zano de, yíanor juab do sai, en hoódde bái bái. Ar juab no de, juab no de.